ase. Tai khan mas dhuria time te cyclone Tauktae hoise aro etia Tamil Nadu CM para etu tai Union Defence Minister ke khota kurishe. US aro India laga majo te COVID-19 related cooperation te khota kuribole External Affairs Minister S Jaishankar para US visit kuria toh shuru kurishe aji para. Tate tai para senior US official khan ke log pabo. May 4 te wrestler Sagar Rana kun ke Chhatrasal Stadium te morai dishe. Etu laga case toh Delhi Police laga crime branch para investigate kuri kena jabo koi kena official para koishe. Ami khan jani thakibo ki Hornbill TV khan ja din khan te Dimapur te thakia hospitals khan te oxygen supply, bisna, ventilators aro alag equipments khan etu pandemic ke tackle kuribole kiman tayar ase, etu khan public khan ke junai dibole moi khan laga reporters khan ground report kuri kena ahi ase. Moi khan itya tak toh District Hospital Dimapur, Referral Hospital aro Olive Christian Hospital khan cover kuri kena ase. Aji bi etu nishina moi khan laga team khan Eden Hospital te jai kena ase. Aji bi etu laga update ami khan laga reporter Aduna para tate laga doctor Avile logote khota kuria sabo. Hello, good evening. Moikhan la country aro states te COVID-19 cases bishi uthi kena dikdar thaka homoi, especially itu healthcare workers aro frontline workers khan, especially doctors aro nurse khan itu sacrifice kuri kena moikhan ke bishi dukh di ase. Hoile bi itu mojot hospitals khan bishi te itu health facilities aro resources aro manpower khan bi kumti hoina thaka jani paise. To moikhan itya moikhan itu Eden Hospital te aina ase aro moikhan la osor te Doctor Avile ase. To itu COVID hospital itu takan laga management kinika ja ase, kinika itu manage kuri kena itu COVID patient specially takan ke kinika deal kuri ase moikhan Doctor Avile logo jani lobo. To thank you so much for your time, sir. Itu moikhan ke join kuri dia karne. To itu moikhan la states te itu cases bishi ula ase, especially in Dimapur. To apni khan laga especially itu COVID patients severe itu in, ki kobo, serious patients khan ke itu patient khan ke treat kuribole especially itu oxygen aro ICU beds khan lage. To itu apni khan la hospital te itu COVID patients khan kiman ase aro kinika apni khan itu deal kuri ase? Thank you. Mohan, etia mohan 25 beds ase. 25 beds te mohan 11 tu ICU bed ase aro 14 bed tu HDU bed, HDU matlab high dependency unit bed. To mohan 25 patients rakhibole laga potential ase aro itu 25 beds khan sob oxygen bedded ase, 24 hour supply kuribole. To ami khan etia, apart from that, ventilator duita ase aro machine CPAP kuina thake, to itu bi duita ase. To itu ventilation high olop critical patients khan karne charta lobole ekbar para na, aro high flow oxygen lagia patients khan around 11 admit kurile ami khan ICU bed, ICU facility ase. To itu moikhan laga states te bi itya oxygen crisis hoina, oxygen kumti hoina ase. To apni khan yate Eden Hospital te oxygen apni khan kiman itya ase aro kinika hoina stock kiman ase, itu kinika manage kuri ase? Oxygen crisis tu ase, especially 2 din, kali para aji milai na 2 din nishina. Itu ami khan puila tu Dimapur te oxygen plant tu ekta khali ase. Tate para sob cylinders khan fill kurina alag alag hospital te distribute kuri rake. To kali para itu plant bia hoina ase. To ami khan refill kuribole etia eko option nai. To ami khan itu CM office ke inform kurishe. Aro etia ami khan stock te to ekdom limited ase. Ekdom moikhan reserve he chola ase. Aro ami khan conserve kurile etu minimize kuri na kon patient thik lagi ase etu khan ke di ase. Aro oxygen wastage nohobo karne ami khan strategize kuri na patient khan komti lage khan ke to alternate dibo enika na kuri ase. Aro etia to ami khan government supply kuri para olop somehow we are able to manage. But itu aru continue kurisile 1-2 din te bishi dukh pabole ase patient khan. To itya apni koa nisna oxygen kumti ase koise. To itu notun patients khan ke itu treatment itu admit kuri ase na, na poila thaka khan ke loi ase apni khan? Ami khan etia moikhan la hospital to 25 bed to sob full ase. Etu karne notun to admit nakuri kena ase. By chance bed khali hoi kena patient serious ahina admit kuribo koile toh ami khan dikdar hole ase. Etu oxygen crisis toh sort out nokuria tok. Kile mane admit kurisile ami khan la opor te ahi jai. Aro ami khan admit kurina oxygen dibo naparile etu ami khan la responsibility la opor te ase. Toh etu thik nahobo. Etu karne ami khan, etia toh situation toh ahe nai hoile it's coming on the way. Toh ami khan etu karne government logot kotha kuri ase aro moikhan la stock toh increase kuribole etu la, etia bi etu la dialogue te ja ase. To etu oxygen etia thaka la tu kiman days nisna last kuribo paribo etu apni khan la? Acha, etu ami khan, oxygen tu patient laga opor te ase. Patient khan severe khan tu bishi high flow oxygen lage. To enika 10ta nisna admit kurise koile tu ek din te bi dangor oxygen cylinder jumbo hoina thake tu. Etu 40, 50 cholai de. To ami khan la tu stock te tu khali 30 thake aro ami khan ek din te tin bar refill kure. To etia tu refilling problem hoise. Etu karne government etia moikhan ke around 10 per day enka dia ase. To etu para ami khan balance kurina chola ase. To koa nishina etu sort out kura nai koile to moikhan la demand to bishi, moikhan demand to bishi hua to patient khan ke modot kuribo naparibo. To etu situation te ase. Acha, to apni khan etu COVID center activate kuri kena etia tak chula to, etu apni khan la hospital te kiman jon yate ahi kena murise aro etu kiman jon? Ami khan etia tok May 14 para shuru kuria ami khan etia tok number of death tu 10 te ase aro patient discharge hua tu 19 te ase aro ami khan etia tok patient treat kuria tu around 52 enika ase. To ami khan la numbers tu etu ase etia tok, aji tok. To etu ekta oxygen concentrators koina ase na. To etu la, etu how effective etu concentrators tu kina, how effective ase? Oxygen concentrator tu duita type thake. Ekta tu 5 liter oxygen dibo pare, ekta 10 liters. To 10 liters khan tu COVID patient khan tu bishi wala tu 10 liters opor oxygen lage. To oxygen concentrator 5 liters tu tahan karne iman, tahan ke iman help na kuri jai. Only those patients recovery phase te thakan aro olop intermittent oxygen lage khan ke tu help kure. Hoile bishi wala tu high flow lage karne 10 liters aro above tu lagi jai. To oxygen concentrator khan bi mild khan, mild aro moderate khan ke tu help kure, hoile severe khan ke tu help na kure. To ami khan la hat te bi 10ta concentrator ase, pasta 5 liter aro 10ta 10 liters laga ase. Hoile bi koa nishina severe cases ahile etu khan kam na kuribo. Etu khan karne to ami khan continuous oxygen cylinder supply lage. To etu recently moikhan etu black fungus koina ahise. To etu la disease bi etu black fungus tu non COVID patients khan ke lagibo na nai etu? Etu black fungus tu hoi, ajikali media khan te bi bishi koa ase, non COVID patients khan te bi lage. Etu puila manu khan iman najane, except for the doctors aro patient bimar hua khan he jane. Suddenly ki hoise, COVID ahise, patient khan iman ke iman steroids dia shuru hoise. Kile mane COVID patient khan steroids lage, saas komti hua para. To steroids chola to manu bishi laga sugar uthi jai, aro black fungus la incidence to bishi high hua ase, especially bahar te na. To etu para manu khan bishi koa ase. Etu hoile bi non COVID patients khan te bi black fungus, especially diabetes khan te hoi. To etu puila bi thake, puila iman nahune, ajikali bishi hua para etu bishi koa ase. Etu aware hole tu bhal ase public manu, hoile bi alarm, iman alarm hole iman eko kam bi nai na. Etu enika ase. To etu moikhan etia sob social media te bi ki ki hoile bi moikhan vaccine second dose loi na bi etu corona virus tu pai. Hoile bi etu what is the effective tai laga etu benefits tu ki ase etu moikhan dose etu vaccine loa la benefits tu? Etu corona la vaccine khali nohoi, ki ki vaccine hoile bi ekbar loise koile to 100% protective tu enka nohoi. Vaccine loile ki hoi, immune system, specially ki la, suppose corona la apni vaccine loise to apni la immune system te corona karne protection la immunity develop hoi jai. Hoile bi that doesn't mean etu 100% protective na hobo. To vaccine loa khan bi positive hua ase, hoi, etu ase, aro etu notun kotha nohoi, alag vaccine khan te bi etu enka hoi. Only thing is vaccine loa khan te positive hoile bi diseases tu mild thake. Tahan olop bukhar thakibo, olop khasi thakibo, olop jukham thakibo, enika kurina recover hoi jai. Hoile bi ami khan dikhia tu vaccine naloa khan tu severe aro death hua khan tu majority, 99% tu vaccine naloa khan ase. Etu karne vaccine loile tu COVID nahobo, enka tu nahoi. Hoile bi loa khan la advantage etu tu tahan hoile bi either asymptomatic nohole mild disease enika ase. To apni khan etu private hospital ase, to etu Ine dukhiya manu nohoile bi etu ketiaba tahan etu poisa dibo napare. Tahan ke apni khan ine consideration nohoile bi etu relief ine karne apni khan hospital para di ase na nai? Ami khan paria tok, ami khan hospital te enka ekta fund ase, poor people khan ke modot kurile, aro well wishers khan bi patient kunba recover hoina ja, nahoile bi kunba organization khan donation khan di kena ase. To poor patient khan afford kuribo napara khan ke ami khan modot kuria enka patients kunba ase na. Aro to aro future te bi enka ahisile to mohan la Eden Medical Center has always reserved a fund for enka patient khan karne na reserve kurina thake hoi. To last question, etu apni viewers khan ke, mohan la viewers khan ke etu based on coronavirus laga etu any words, mane ekta kotha hoile bi koi dibi. Viewers khan ke kobo mon jai thaka to, etia COVID to ami khan community spread te ase, cases to bishi high ase. Ami khan as doctors, as health workers ki dikhia to manu bishi symptoms ahile tahan nijor ghor te treatment loi. Aro treatment lobo, bimar laga lobo, manu lo hudi kena vitamins khan lobo, enika doctor ke nasai kena severe hua bishi de ahe. To hospital ahia piche to lungs pura damage khan thake, etu karne mortality tu bishi high hua ase. Etu karne symptoms ase koile ahi kena hospital para test kuribi, aro doctor para sai kena proper treatment lobi. Nahoile end stage te ahile, hospital ahile, doctors, medical facility para bi eko modot kuri napari jai. To if anybody symptom ase koile to joldi ahi kena test kuribi aro dawai khan doctor para prescribe kurina lobi. Etu ase. Thank you so much, mohan ke join kurina etu apni bhal para samjhai dise. To thank you so much for your time. To mohan etia Doctor Avile ke kotha koa nisna, tai bhal para etu COVID cases tu kinika ase, tahan Eden Hospital te, aro oxygen bi kumti ase koise Nagaland States te. To etu mohan sob manu hoshiar kuri kena mohan nijor safety karne mohan etu SOP dia nisna maintain kuribi. Social distance aro mask khan dali na mohan ekilote etu coronavirus tu rukhabole kuribo. Moi Adonai Hari with camera person Seivile for Hornbill TV, Dimapur. To etu thakishe mohan laga reporter Adonai para Eden Hospital te jai kena report kura laga. Doctor Avile para mohan ke junai dia laga, moi enika important khan kunuba junai dibole mon jabo. Tahan koishe, Doctor Avile para koishe ke Eden Hospital te etia 25 beds ase koishe, kuntu etia tu full ase koishe, aro etu 25 beds te saishe koile 11 beds tu ICU beds ase koishe, aro etu 25 beds sob bi oxygen ase koishe tate. Enia hoina tahan two ventilators ase koishe, etia aro two C type machine ase koishe. Aro tai koa nishina, etia tahan 2-3 days hoishe koishe, tahan oxygen shortage face kuri kena, aro enikai jai thakile tu piche te patients khan ke cater kuribole bi olop dukh hobo enika tai koi thakishe. Aro tai koishe ki etia Eden Hospital para deaths la record saishe koile etia 10ta ase koishe. Aro tai black fungus laga opor te bi kotha koa time te manu khan ke aware tu thakibi, hoile bi etu para alarm nathakibi enika koishe. Aro aji laga live session karne imani hobo, aro mohan koi thaki nishina enika mohan alag hospitals khan te bi jai kena mohan report khan di thakibo. Etia mohan khata break ekta loina wapas ahibo, kote bi najai kena sai thakibi.